Yule mbona Mr. Zane kan yina YBTV boss am yule yule Stone bo okay an chan YouTube an yeti ni man YBTV ka pa man ka subscribe ka share te ne ba ka gbaza subscribe mala ba ngona zanta ya kamana anye journalist mbe yon kamana be radio presenter nya ka be point zone ku dir filan yaran bor sham ku yara yiran ka tourner ba ka te baga mvoa kamana ba nan da fune o ado ye to sha bor ngone ya na onzo kan wene kare yina anye ban ku bob mic nam gulinde ye journalist ne imuna fiti galsiya pam yon te za ko biye yon kalanda nan ma nan ammi an yel so ma ko bolla no kaso kama yara ba ko kama bo ya kama ne yen yel ka zama nan trouble puno ho be sharan da nan ngun kabra bu be ngun kabra bu ammi le yin ngoma an ce ka yo ba mara to munafici tale to aka yalla bolla ndir ma yul kaso kan ba nan yin yalle amma kaman ka yan yin yel ma kama nya kama ya ma nan yan ne bra bula zala mina sa ko biye yon kala bu ma ammi bu so agwa ko bolla ndir ma yul karnya ya yin yala bun kama ne mbe yala na bubula son le yam bo hamnya ya kama di nyene kaman bi buwala bo ka la kan le yer ma ya munafici bo ka bo ma ko za biya yo kala bu ma bo ka mi bi mbuso kan no woni kare yina ka za ma chatu wala ka ya ne man da ya ne bra bula zala ma mo ya kam kare nya man be di panyini man be kan nyini de kunya agba mi benda abuso yo agba ku yele benda abuso wa ka tza wu ma kan no woni kare yina ka so kam ya ne ra ya be mbuso cham be man ka za no trouble pune ay kallala ka wula zo ka ta bor la boss ma kam mi ben sharan be yo to ngotan marla ma ki no de ka yo ba mara ma yo la tan marla ki no da ka ta ben yertan bor she ma da abi kul no ben cha ka abi ku yelle gi mama she be pala zo za microphone nam glen de bor ne bo bosse ne bo lapse kara lebe dene to ko legan dene agba lapse le wuma ben da buso womo ka man san o ka yan gumle bu ko agba mileme yo ngule jile ka man no ka yan gum kan no le ka man o yelmele ka so kam nya yel kam so kan ne ka uma yel tema wa gba dine bara ko bol ni ma ka so kam za ba bol ni ma kam well di kunan ka belo kam za saka yuna yela bien comedy bon on YBTV alle YouTube anyeti man ka subscribe TikTok anyeti man ka follow lo kam za sa anyeti ka subscribe ka follow ka share video ma sa share kam tikana ka anyeti ni mane wilim bon Mr. Zane